Donc, azul fell-awen. Ad kecmeɣ dans un magasin. Ad waliɣ. Donc, gel. Sefḍeɣ ifassen-nneɣ. Wali, d lbaṭaṭa n Fransa. Les croissants. Les gâteaux. Aɣrum yezga yella. Mi k-yeɛǧeb, xeddem ɣef yiman-ik. Ulac a Mḥend, eǧǧ-iyi rebɛa i leɛnaya-k, ma ulac uɣilif. Ma tebɣiḍ même un gâteau d'anniversaire, wejden ata. Xeddem a Mḥend dayi. Voilà, mbeɛd nuɣal ar lxeḍra, lmandari, kul sorte, tella tin n l'Espagne, tella lmandari, ẓer bon, c'est clémentine-agi. Tteffaḥ, melmi k-yeɛǧeb yella, ččina, melmi k-yeɛǧeb tella, le citron, melmi k-yeɛǧeb yella, différentes sortes, akk timura, pamplemousse, wagi n Ccinwa waqila, pamplemousse n Ccinwa, ččina, l'Espagne, ččina, l'USA, Floride, les USA, citron, ẓer bon, c'est wagi. Citron-agi waqila d espagnol wagi. Umbeɛd nuɣal betterave. Toutes sortes de betterave. Kul yiwen amek i s-semman, kul yiwen amek i t-isserbay, kul yiwen, kul lǧiha diɣent. Ad nuɣal ẓrudiya, atta tella. Lbaṭaṭa, tebɣiḍ s ccekkar, tebɣiḍ s kilu, tebɣiḍ s yiwet, tebɣiḍ s snat, tebɣiḍ s rebɛa. Lbaṭaṭa buẓu. Attan lbaṭaṭa buẓu, tura ma tebɣiḍ tẓuḍ. Kuni lbaṭaṭa buẓu s lpiston. Attan, ma tebɣiḍ tẓuḍ, attan 2 euros 9. Truḥeḍ awi tẓuḍ ɣef yiman-ik. Voilà, lkremb, sidi, kullec, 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 kul xir Rebbi, lbesbas, lbanan. Lbanan yella, toutes sortes. Tteffaḥ yella, les mangues, acu akken i wagi? Ttuɣ-t. Amek i s-qqaren widak, ttaɛraqen-iyi. Les ananas, le gingembre yella. Wagi ananas i s-qqaren. Les mangues, les mangues. Tesɛiḍ wagi noix de coco. Tesɛiḍ les avocats, ečč ɣef yiman-ik, rfed ɣef yiman-ik. Akka neɣ akka, tiẓurin, n'importe quel moment. Tiberkanin, tizeggaɣin, ticebḥanin, i k-yeɛǧeb. Llant sans pépins aussi. Yella wagi, alors, noisettes sèches, les amandes sèches, les noix sèches. Voilà, ifires, n'importe quel moment, waḥed mi k-yeɛǧeb ad d-tafeḍ. Tesɛiḍ dagi diɣen les kiwis, ifires, les kiwis, ifires, 2 euros i la barquette. Tteffaḥ, rfed ɣef yiman-ik. Ad nuɣal les champignons, xeddem ɣef yiman-ik. Les citrouilles, xeddem ɣef yiman-ik. Llubyan, llubyan taleqqaqt, haricots verts, ticcert, agugu, lebsbas, lebṣel, la chalotte, lebṣel azeggaɣ, d acebḥan, ṭumaṭic, rfed ɣef yiman-ik. Voilà. Ifelfel, ifelfel. La courgette. Ha? Ah, tura ar uyefki. Ad waliɣ Saɛid n At Ɛli ma yeǧǧa-yi snat tcekkarin. Wassa, ala ulac ayefki ɣur-wen. Yekfa. Oh. Yekfa ara sidi, ata yella. Oh. Rfed ɣef yiman-ik. Timellalin. Ifermajen. Ayefki, aw, ur yekfi ara Ṣaleḥ. Yella uyefki-agi, lait écrémé, Yella uyefki-agi, yella wagi, yella dagi, yella dagi. Ihu, ihu, ihu. Oh. Lxir Rebbi, ah. Ad ǧǧeɣ snat tcekkarin uyefki a Ɛli. Awa, d ayen yekfa a Mḥend. Ah. Voilà. Wacu tacekkart uyefki, a Dda Ṣaleḥ? Cct, uɣal-d akka ciṭuḥ, uɣal-d akka ciṭuḥ, ad iffeɣ winna, ad iffeɣ mmi-s n leḥram-inna, bla Rebbi ma yewwi-tt. Uɣal-d akka ciṭuḥ. Yerbeḥ, yerbeḥ, ad d-uɣaleɣ, ah. Ah. Tacekkart uyefki, ah. Ifermajen. Eh oui. Eh oui, eh oui. Tous les rayons. Tebɣiḍ congelé diɣen, tebɣiḍ pizza, ad tt-id imir imir, attan, pizza. Fiḥel ma tettraǧuḍ i Friḥa 5 minutes, neɣ 10 minutes, neɣ 20 minutes, bac ad k-tt-id-sewwen. Rfed ɣef yiman-ik, tewwa kullec, err-itt ar lfur micro-ondes, ḥmu-tt-id teččeḍ. Yakk d la pizza, attan, au fromage, lmergaz, jambon, pizza royale, kullec, aksum, ayen, nruḥ ar uksum diɣen. Nwali ṭra la boucherie-agi n Dda Ɛli. Aslamek a Dda Ɛli, ala weksum. Acu, acḥal i teḥwaǧeḍ? Efk-iyi-d 1 kilo. 165. Ayen a Dda Ɛli. Yerna-neɣ. Awa, ɛedda kilo tefkiḍ. Amek ur tezmireḍ ad tefkeḍ 1 kilo direct? Ah, ur zmireɣ ara. Ɛni nekkini ay gezzmeɣ, mačči kul tamerṣunt, d ayen ihi. Ah, ad tcaf yiman-ik. Ad tcaf yiman-ik. I le porc tesɛiḍ, ah, ulac, nekkni d leḥram, la yaǧuz. Ur tesɛiḍ akk kra les côtes n wakraren. Ahan dɣa mazal-iyi kilo ma tebɣa ad tawiḍ. Ah, lmergaz. Tura i k-d-fkeɣ, ah. I le porc, ur tesɛiḍ akk le porc, ah? Ah, wa dagi ur nxeddem ara. Xeddem ara le porc. Ah, lɛerb, acṭaḥ n tkerciwin ass-agi. Atan llant. Ul n uzger yella. Ul n le veau yella. Iles n uzger yella. D acu tebɣiḍ nniḍen? Awa, lɛerb, acṭaḥ n uksum akka aleqqaq, sɛiɣ amuḍin. Ata, awi wagi. Ackit a sɛiɣ. Rfed ɣef yiman-ik a sidi. Tebɣiḍ le porc diɣen, atan. Awa. Ad awiɣ kan ayaziḍ waqila. Ayaziḍ? Iwumi akk ayaziḍ? Atan, tettawiḍ les cuisses, tettawiḍ escalope, tettawiḍ les ailes, tettawiḍ, kulci yella. Wellah ar tesɛiḍ d lḥeqq. Aḥeqq Rebbi ar tesɛiḍ d lḥeqq a yemma. Wa. Aḥeqq Rebbi yella ufermaj diɣ. Tesɛam afermaj a Mmi Muḥ, ah? Ah, wa yella, ah, yella ussan-agi t-id-newwi d ajdid. Ah, rfed ɣef yiman-ik. Ah, oui. Ẓer acu xedmeɣ. Ah, bɣiɣ ad d-awiɣ taqerɛet n ccrab, tabyirt. Ad ruḥeɣ ar dépôt-nni n Krimo, Tbuqart. Ad waliɣ ma ulac aṭas n lɣaci. Des fois, xaṭer yettili lɣaci. Donc, neɣ sserdin. Ah, ula d sserdin yella, même tameddit. Bien sûr, yella les crevettes, sserdin, saumon, kullec, kullec yella. Sserdin méditerranéen, sserdin ameqqran. Les huîtres, les amandes, ihu. Awa kullec yella, ah, ya ḥbib. Aẓriɣ, nniɣ-ak-id. Bis kullec yella. Ḥedd waliɣ taqerɛet n ccrab. Taqerɛet n ccrab. Ad nwali taqerɛet n ccrab. Ahan yella kullec, yella Bordeaux, yella. Ih, awa tɛewqeḍ akk acu ara tawiḍ a win. Oh, a Krimo. Acu n tqerɛet n ccrab i yelhan? Awi Vieux Pape. Aḥeqq Rebbi ar d udi. Ad awiɣ Vieux Pape. Ɛreḍ, rfed ɣef yiman-ik. Ah. Acu nniḍen ara ternuḍ? Awa dayen. Yiwet n Vieux Pape ad tt-sɛeddiɣ deg wasif. Ad tt-sweɣ deg wasif. Ad s-rnuɣ snat tebyirin. I lbira diɣ tesɛam ɛni dagi? Rfed ɣef yiman-ik, illa lbira, illa kullec, kullec, kullec. Ata, ata, ddem kan. Fiḥel ma yesserba-yak-d uxeddam. Ata. Rfed ɣef yiman-ik, ruḥ ad txellṣeḍ. Y a tout, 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 tout. Kullec. Ah, mais tesɛam ara les jus. Ah oui, wagi mačči d jus wagi. Akk wagi tleḥḥuḍ ama teɛyiḍ. Akk d les jus wagi. Xtir ɣef yiman-ik, ata. Ula d Selecto, ata. Ah. Ya sidi, taḥanut-agi-nwen ar telha, ah. Ah oui, bien sûr. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ah, massa, tamurt-iw ad tuɣal akka. A massa, tamurt n Leqbayel ad tiɛziz. Ad nesɛu kullec. Ah. Taqerɛet n Sɛida. Ulac taqerɛet n Sɛida, neɣ illa Evian, la Cristalline. Rfed ɣef yiman-ik, Contrex. Rfed, rfed, d timecṭuḥin, d timeqqranin. Wa kfan. Ad tesɛiḍ taqerɛet n waman, awa kfan, kfan. Tella tin yeḥman. Tella tin yeḥman. Aḥlil, aḥlil. Ha-t-an warraw n Ɛisa, ihi, init-aɣ-id tura. Anwa ara ikecmen ar lǧennet, ma d wigi, neɣ d nekkni? Tanemmirt-nwen lḥaṣun. Aḥuddu aḥunnu fell-awen. Vive la Kabylie libre et indépendante. Vive la Kabylie. Ayagi nezmer ad d-nini.